Hello, kana mi pito tu ni khwa hi Aadhaar card update hi ti ke bol ham ti cha kan sai pi den hi ve chlai he myAadhaar uday.gov.in a hin lu ting le chi officer page he na modi wa hin cha he update akum na la ki pe na chi he English hong khial lang service day for free of cost till 14/12/2024 kitin chi sungai na bol free na bol thai chi jo tiang chula charge kila pande tai ja chu iti phat nei lo wanga Inmun na bol normal iti na bol tham ti chu kan sai pi de nei each officer website ko link ha kan pi ding noya description ha kan pi de hin ana lut event lang sina lut jo tiang le chla hen login with Aadhaar and OTP ki te hen lut ding login na bol je tin le chla he Aadhaar number sina pi ding ke ya he le Aadhaar hen che cap ke ja ke ti he mistake na me khel jong le ni thei lo di jing na chla hoi ta khon ben lang small letter a he ki pan ke ya hen khat na me khel jong le thei lo di jing na cha login na bol le na phone Aadhaar to killing pa number a cho OTP hung de he na che OTP che nang na fill la hena field de hen OTP na field tin login ana loading login ana load jo ten la aban bana kan sai thena nga hardware lang chai hong do ni tin na profile hoi mo na va nom pa chai update lo lai he na profile hoi na va nom pa ning langa pa he click lo chan na profile Aadhaar chuna mo de hen china ba chi jo tian chule Aadhaar chi ja na document update ki te pa hai this service is free of cost till 14/12/2024 ki te pa na click jo tian chule document submit body chai document a hai ne diwa kho choi la guideline ke pe hai document size should be less than 2 MB document size 2 MB no ya hai te na file loading in jo ten chule support file format are JPEG, PNG and PDF it's all bo support na it's also 2 MB bo den chila hai chata la na POI please upload proof of identity document POI hai chila hai select valid supporting document type ke tia hai na click ting chule chila za hum ta ve ta til tam ta hum ne chi ipiti na bol tham te slide nang na nei pen na slide ki ji la hai nang na nei pen chu na click te hai che khan click ding pan and Aadhaar che na che pa he view detail upload document hai na cha ka loading cha continue to upload che pa continue to upload na ka load kiting so teng chule chahan option li hong ke pen te option li na apat pana camera na ka nom jong na ka thei media pic hana loading media na lu jo ten le ka pan ka ni ka upload ta na ka pan ka ni ka upload de no ya ka select ke ding no ya pa na POA please upload document address na ka document khat na cha la ya pen khat pen ha na nai pen Indian passport hitara kisan photo passport achata le NRG job kana hitata ala marriage certificate passport with photograph na photo ID sir achata le ja num de chana nei pen hai pen address na pen na select de ho voter identity card and water bill jana pi theina la na cha he Jinchi hin ping kating cha chu ten sule la he ka uploading continue
same process as kalut kitina kha pa bang manga je sai ka upload kitata cha ka upload chai pating le anoya thil ki ji no wa I have to give a consent that information document kiti pa chai pa zero box ki call khum pa he che pa na click na tick so tick chai ting chole chila han anoi lang pen ha bela chun back alo la next kitim be ta che back na bolo de so che next ana lo ta cha next please confirm your demographic detail in the document exactly match with your demographic detail in Addhar kitina okay na me da ta okay na me sai for le this service is free for course ana chi ki ji ta la noi nong pe na noi lang pen ha back ke la chen back to submit kiti ke da submit na hana lo submit na hana lo ting le ti hina men ting ki bo da malama ke submit ta na download jang na chi na chila hai message sang ta na you have been successfully received you get the message na module ni cha manum do he che ti ai document success ta na ni chi so he na ai ha zo ting le a process so ai ti le activate na apt ham ti suna ga non tin anoi langa service name ke te pa na anoi la request document update pa chila chai na pe na changa han anu nga ki kai su pa che click la chen a process su ta bang ham ti suna verify chan chu che ta na already stage complete che a detail hom bona na mo so ke di he pa ke pa e pa chom na nei the du ham tia chu ka hin bol hin koi ta ma pa chom pi ne om le ke pa min an het nom om na lai le ne hin ki do the we he ji jong le islaya photo hong ki submit document hong ki submit na a file a support lo jong min na a file support lo chu ept board ham ti cha next video ka hin same ki te he a file a support na dia chu ept board ham ti cha kan same ka ke pa like the subscribe board te ale thank you